Вай дех билгалдинчул тӀаьхьа Делан эвлияаш, церан меттиг, церан дозалла цу Далла гергахь муха бу, моццул лакхара бу, моццул АллахӀа айбина церан меттиг, цу гон дӀадерг вай кхачо хиллал дех билгалдинчул тӀаьхьа, тӀаккха вайна довза дуьсуш дерг, муьлш бу уьш, и Делан эвлияаш. Делан эвлия, ша Делан эвлия ву аьлчхьана хуьлуш ву иза, я наха ала дезаш ду цунна иза, я Делера цхьа хаам богӀу цунна, хьо эвлия ву олий, я Делера малик догӀу цунна, тӀе вахьйу доссош, хаам бохьуш, дин белхаш дохьуш, динах керла шарӀ юкъара, керла Ӏибадат юкъа тухуш, динах белхаш совдохуш, я дин юкъахь дино дихкина долу белхаш магош, я цу дерригенахьа, цу дерриге хаттарна жоп вай я Къуръан чохь, хьадисехь лаха вай. Вай кхидӀа ладегӀа вайн дуккха жоьпаш карор ду, дуккха кегаделла лаьттар ду, цхьа йист йоцуш цу хаттарна. Цу жоьпа тӀе кхача, цхьа йист ца карош, хьере хилла, къасто ца хууш, Делан эвлия мила ву, шайтӀан эвлия мила ву, къасто ца хууш дуьсур ду вай. ХӀунда аьлча хьуна уггар хьалха хаа деза, Делан эвлия ма-хиллара, шайтӀан эвлия а хуьлий. Делан эвлия ша бу, шайтӀан эвлия ша бу. Нахана юкъахь, къаьсттина вай нахана юкъахь, дуккха лаьтташ болу лазам, дуккха цу тӀера цхьа хуьлуш долу Делаца накъост лацарш, Делан дино дихкина долу белхаша, и дерриге зенаш, вонаш шена тӀера схьахуьлуш йолу меттига нахана къасто ца хаарна тӀера хуьлу, Делан эвлия мила ву, шайтӀан эвлия мила ву. И нийса къасто ца хуий. И Делан эвлия муха билгал волуш ву, я муха билгал воккхуш ву иза, я хьан воккхуш ву и билгал, я хӀун гайта деза цо, хӀун хила деза цуьнгахь, и Делан эвлия ву вай ала, цунна цхьа хадам бан, сацам бан, хӀун билгало ган еза вайна цуьнгахь. Аса дерригенаха цу тӀера дӀа лела нахана юкъахь, я вай нахана юкъахь боккха цакхетам лаьтташ долу, дуккха хӀума шена тӀера дӀа, кхидӀа галдолуш лаьтташ долу хаттара иза ду. Ткъа цу дерригенна, а дерриге хаттаршна кхачо еш жоп АллахӀа вайна доцца делла, цу АллахӀе вайна ладогӀа лиъчхьана. Цхьана ойла еш цуьнан, я бес-бесара нахе ладоьгӀуш, я цуьнан жоп лоьхуш, ахь къахьега корта кег бан а ца оьшуш, хьуна доцца жоп, муьлххачунна а кхетар долуш, муьлххачунна а кхачо хир йолуш, нийсо лоьхучунна Делера жоп кхачо йолчунна тоьар долуш жоп АллахӀа цуьнан доцца делла шен сийлахь долуш Къуръан чохь. КхидӀа цхьанхьа хьо цунах дерг лаха ваха а ца дезаш, я ахь сагатдан а ца дезаш. Делан эвлияаша уьш муьлш бу, вайна доцца хадам беш АллахӀа Къуръан чохь билгалдаьккхина. И Делан эвлияаш буьйцуш, церан дозалла дуьйцуш, вай дӀадахана шина-кхаа рузбанехь дийцина долу церан лакхара меттиг цу Далла гергахьа, иштта и церан меттиг билгалдоккхуш йолчу меттех цхьа меттиг яра АллахӀа Къуръан чу хьахош: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». И Делан эвлияаша, хаийла шуна, царна кхерам хир бац, я уьш гӀайгӀане хир бац аьлла. Дийцира вай цунах. Кхерам хир бац царна цу къемат дийнахь долчух. ГӀайгӀане хир бац уьш кху дуьнен чуьра шаьш кхелхачу хенахьа шайн бух дуьсучух. Малайкаш кхаьънаш дохуш, тӀехӀиттина малайкаш хир ду царна. И кхерам я гӀайгӀа цаьргара дӀаоьцур ю, и дӀайоккхур ю цаьргара. ТӀаккха цуьнан тӀаьххьара аятехь хӀинца уьш муьлш бу дуьйцу вайна АллахӀа, доцца жоп. «الذين آمنوا وكانوا يتقون». Муьлш бу и эвлаяаш тӀаккха и шайна Делера къематдийнахь кхерам хир боцуш, дуьнен чохь шайн бух дуьсучух гӀайгӀане хир боцуш, шайна тӀе малайкаш дуьсуш, ялсамани шайна кхаьънаш бохуш, шуна мел дезарг цу ялсаманехь хир ду шуна, аша мел дехнарг кхочуш хир ду шу, лур ду шуна бохуш. Вай дийцина долу дехха церан хьокъехь. И дерриге дарж шайна долуш болу и эвлияаш, и Делан эвлияаша бан муьлш бу уьш? Муха бовза беза вайна уьш? АллахӀа бовзуьйту вайна уьш. Уьш муьлш бу? «الذين آمنوا», ийман диллина, «وكانوا يتقون», Делах кхоьруш хилларш. Уьш бу уьш. КхидӀа, кхидӀа дан а дац. Кхетий хьо, наха моццул кегадо, АллахӀа моццул атта жоп ло хьуна. Нахана юкъахь моццул ца кхетаме лаьтта, АллахӀа ма сиха, ма дика, ма атта кӀеда кхетадо хьуна. «الذين آمنوا وكانوا يتقون». Хьан лерг ладоьгӀуш Ӏа, кхидӀа хӀун ду те? КхидӀа дан а дац, чекхдели къацехь. Уьш бу-кх и Делан эвлияаш. Ийман диллина, Делах кхоьруш берш. Ийман диллина, Делах кхоьруш берш. Ийман диллина воцург и Делан эвлияъ хила йиш яц. И ийман диллина валахь а, Делах кхерар цуьнгахь дацахь, и Делан эвлияъ хила йиш яц. Ийман диллина, Делах кхоьруш, хӀара ши бехкам бу АллахӀа вайна хӀоттийнарг. Къуръан чохь вайна дийцинарг. Делан эвлияъ хьуна вовзуьйтуш, шена гергара верг, и шен эвлияъ мила ву хьуна хоуьйтуш, АллахӀа хьуна бийцинарг а Къуръан чохь хӀара ши бехкам бу. Ийман диллина хила везаш ву иза, Делах кхоьруш хила везаш а ву иза. Оцу шина хӀуманца дуста дезаш ду ахь дониг, Делан эвлияъ ву я шайтӀан эвлияъ ву иза. Делан эвлияъ ву иза, я шайтӀан эвлияъ ву иза, цу хӀуманца дуста дезаш ду. Дац и дуста дезаш, и тӀема волуш вуй, и хи тӀехула водуш вуй. Цуьнан хиндерг хаий, яйна йолу хӀума схьакарайой. Цуьнан и цу тайпа долу дех дуккха а дӀадолу туьйранашца цу кепара дуста дезаш дац уьш. Имам ШафиӀис, вай мазхӀаб да волчу имам ШафиӀис ма-аллара, стаг ша эвлияъ ву бахахь, эвлияъ ву боху бахахь, цунах Ӏеха ма лолахь, иза тӀема валар аьлла, я хи тӀехула вадар иза алий, цунах Ӏеха ма лолахь, цо лелош дерг, цуьнан дахар, цуьнан лелар, цуьнан берриге белхаш, цуьнан Ӏибадат, иза цкъа Къуръанан, суннатан тӀекховдадай бен. Къуръанаца, суннатаца вехаш стаг вуй иза хьажий бен. Къуръанаца, суннатаца лелаш стаг вуй иза хьажий бен. Къуръано, суннато бохург кхочушдеш вуй иза хьажий бен, иза Делан эвлияъ ву алий, цуьнан хадам ма белахь, цуьнан сацам ма белахь, имам ШафиӀис боху, вай мазхӀаб да волуш. Цундела яц билгало и Делан эвлияъ хила, цуьнгара цхьа адаме далуш доцуш долу хӀума цуьнгара далара, иза и Делан эвлияъ хила билгало яц. Делан эвлияъ хила билгало яц иза, хӀунда аьлча и адаме далуш доцуш долу хӀума хьан дийр долуш ду хаьий хьуна? Даджал дийр долуш ду-кх. Ахьа ойла йой, Даджал оццул боьха, ша Дела ву бохуш вогӀуш волу стаг хьуна, питанан хьуна вогӀур волу цу Даджало, цу Даджало дийр дерг хӀун ду, хьуна цуьнгара гур дерг, велларг денвеш, догӀа доуьйтуш, лаьттара буц хьалайолуьйтуш, цхьа а эвлияъ ву бохучуьнга далуш доцуш долу, я цхьанна а эвлияъо ша дина а ца бохуш долу хӀуманаш. Дийр ду-кх хьуна Даджало, ша Дела ву бохуш веана волчу боьхачу стага. Цундела адаме далуш доцуш долу хӀума стага дича, иза эвлияъ билгало яц. Уггар хьалха, уггар хьалха хьан шеко кхоллаяла дезаш дерг, адаме далуш доцу хӀума цо динехь, иза хӀара шайтӀан эвлияъ ву аьлла ду хьан уггар хьалха шеко кхоллаяла дезарг. Цул тӀаьхьа толлур ву ахь иза, хӀинца теллича хьуна цуьнгахь карадахь, ийманна а, Делах кхерар а хьуна карадахь, тӀаккха кхета хьо, хӀан, хӀара-м шайтӀан эвлияъ ца хилла, хӀара Делан эвлияъ хилла аьлла. Амма меттигахь юха а кхин цхьа кхета дезаш хӀума ду, и Делан эвлияъ хила, Делан эвлияъ ву аьлла Дала хьуна иза билгалваккха, цунна луш билгало яц. Иштта хӀума да дац. Иштта хӀума да дац. Хилийта йиш аьлча, АллахӀа карамат хилийта йиш юй шен эвлияъна аьлча, хилийта йиш ю, делахь а хӀора эвлияъна карамат хуьлу бохург дац иза. ХӀора эвлияъна карамат хила еза бохург дац иза. Я кхин шолгӀа тӀе, и карамат цунна хуьлуш елахь а, хьовсал, ас со Делан эвлияъ хилар гойту шуна, ас карамат гойту шуна аьлла гойтуш яц иза, иштта хуьлуш яц иза. Цунах муӀжизат олу, иза пайхамаршна бен делла дац. И пайхамаршна делла ду муӀжизат, цу муӀжизат иза Делера хилар билгало, и Делера хилар, и бакъ хилар билгало гойтуш, АллахӀа царна делла муӀжизат ду, керстано пайхамаре олий, иштта, иштта ахь болх бахь, адаме далуш долуш долу цхьа хӀума кховдадой, оха хьоьца ийман дуьллур ду. Я пайхамар ша олий, ас иштта, иштта болх бича тешар дарий шу? Я и дерриге а доцуш, АллахӀа иштта луш муӀжизат царна, цу пайхамаршна. И муӀжизат къематде даллалц лаьтташ дерг хуьлу, тахана Къуръан ма-латтара. И муӀжизат цуьнан замангахь, и пайхамар валарца дӀадолуш дерг а хуьлу. Масала, Муса-пайхамар, Ӏаса цуьнан куьг чета а диллина, цо хьадаьккхича куьг лепаш хилар, юха цо охьакхоьссича Ӏаса цуьнах текхарг хилар. Муса-пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа дӀадевлла долу муӀжизаташ. Иштта кхидӀа дуккха а пайхамарш, уьш кхалхарца дӀадевлла долу муӀжизаташ. И муӀжизаташ АллахӀа цу пайхамаршна луш ду, царна хаа а хууш, ас хӀара гойту шуна, ийман дуьллий аша? Билгало гойту шуна Муса ша ФирӀавнан тӀе ваханчу хенахь, ша билгало гойту шуна, ша билгало гайтича, дуьллур дарий аша ийман, ФирӀавне къамел деш Мусас? ХӀун ю хьан билгало аьлча, Мусас тӀаккха гойту шен шиъ билгало, куьг чета а дуьллехь схьадаьккхича лепаш хилар, Ӏаса охьакхоьссича цуьнах текхарг хилар. Иштта шен лаамца ас гойту хьуна олий гойтуш дерг а, иза муӀжизаташ ду, уьш пайхамаршна делла ду. Амма эвлияан делла йолу карамат а, иза цуьнан лаамца хуьлуш яц, лаамца хуьлуш ерг а вай тӀехь билгалдийр ду, жимма кхечу кепара шен меттиг бу цуьнан. А вуьшта цу эвлияан нислуш йолу карамат, цо иза шен лаамца, со Делан эвлияъ хилар суна Дала елла билгало ю хӀара аьлла, хьуна уггар йоккха билгало ю иза, хӀинца и шайтӀан эвлияъ хилар. Ша Делан эвлияъ ву, шена Дала эвлияъ хиларна елла билгало ю, гайтий ша шуна билгало, хьо тешийта аьлла, и къамел деш валахь, хьуна хаа ду хӀинца уггар йоккха билгало, иза шайтӀан эвлияъ вуй, и Делан эвлияъ ваций. ХӀунда аьлча Делан эвлияъ хилар, Делан эвлияъ муха вевза хаьий хьуна, Делан эвлияъ вовзар цуьнан бехкамех, я Делан эвлияъ хьуна вовзар цуьнан куьцех цхьаъ ду, пайхамар асхьаб ма-дийццара, цуьнан куьцех цхьаъ ду, Абу ХӀурайрат ма-дийццара, цуьнан цхьана дена хьалха ша лакхара ца хетар. Цхьанналла чӀогӀа ша ийман долуш а, цхьанналла чӀогӀа ша Делах кхоьруш а, цхьанналла чӀогӀа ша лакхара а, цхьаннана хьалха ша ас со бохуш а цуьнан ца хетар, и Делан эвлияийн билгалонех, цуьнан куьцех цхьа куц ду иза. А хӀун меттигахь со Делан эвлияъ ву, аса билгало гойту шуна бахахь, хӀара хӀинца лакхавуьйлуш ву, хӀокхахь хьалхара куц доьхна цуьнан, и Делан эвлияъ ца хилар билгало гучуяьлла цуьнгахь. И шайтӀан эвлияъ хилар билгало ю хӀокхахь хьалхара гучуяьлларг. И Делан эвлияашна юкъахь куц цуьнан ца хилар билгало ю уггар хьалхара кхузахь гучуяьлларг. Цундела и Делан эвлияъ хила, и цуьнгахь дегга карамат хила, и цуьнан шен лаамца дузуш дац и карамат. Дала шен гергара стаг и хиларна, шен элчан некъан тӀехь волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хиларна, элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьтташ и хиларна, элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардеш, цу тӀехь вехаш и хиларна, и элчан делла долу муӀжизатах, и элчан делла долу муӀжизатах цхьа дакъа ду АллахӀа луш цуьнан, и цу элчан тӀехь вогӀуш ву иза аьлла. Цу элчан тӀехь вогӀуш ву иза аьлла. ТӀаккха и хила муха хуьлуш ду, цуьнан шен лаамца а доцуш, хӀинца и хир ду аьлла, я цуьнан шена хууш а доцуш. И хир ду аьлла, шена цуьнан хууш а доцуш, я ша хуьлуьйту аьлла, ша гойту шуна ша эвлияъ хилар, я карамат гойту шуна аьлла, шен лаамца доцуш, цуьнан шена и дужур дарий ца хууш хӀинццехь. Цуьнан шена и карамат шегара гучуер ю хӀинца хаа а ца хууш, иштта нислуш ю иза. Иштта нисъеш ю иза. АллахӀ цуьнца ларам беш, АллахӀ цуьнца болчу лараман, и шена герга хиларна, и шен эвлияъ хиларна, АллахӀ нахана и билгало цуьнан, и шен герга хилар гойтуш, цуьнан сий деш АллахӀ гойтуш билгало ю иза. Цо шегара ша гойту шуна олий гучуйоккхуш яц иза. Цунах муӀжизат олу, а муӀжизат пайхамаршна бен хуьлуш дац, а пайхамарш боцуш бу, тӀаьххьара пайхамар 1400 шо хьалха кхелхина кхин пайхамар ван йиш йолуш вац. ТӀаккха билггал хьуна хууш дерг, ас муӀжизат гой, ас карамат гойту шуна, со эвлияъ хилар билгало гойту шуна аьлла цхьаъ гойтуш валахь, хӀинца хадам болуш билггал дерг цхьа а шеко йоцург, иза шайтӀан эвлияъ ву. Муха ву и шайтӀан эвлияъ? ШайтӀан эвлияъ цу шайтӀано гӀо до, нах Ӏехо, и ша тило цу шайтӀано гӀо до, цу тайпа долу белхаш тӀехь. И тӀема валийта, иза хи тӀехула вадийта, иза и цу тайпа долу нах цецбохуш долу, я адаме далуш доцуш долу белхаш цуьнга дан, уьш чекхдаха, коьртах урс латийна дӀахӀотто, оцу белхаш тӀехь шайтӀано гӀо до цхьаъ. ШозлагӀа агӀора нехан бӀаьрг Ӏехош лелош долу хӀилланаш хуьлу уьш. Дукхах дерш ала мегар ду, и хӀилланаш хуьлу уьш. Диснарг цу шайтӀан гӀоьнца хуьлуш ду. Делан эвлаяъ бохург улле дац оцу меттигашкахь. Делан эвлаяъ, Делах, الذين آمنوا وكانوا يتقون, АллахӀаца ийман диллина, цу АллахӀах кхоьруш берш. АллахӀаца ийман диллина, цу АллахӀах кхоьруш верг, и ву Делан эвлаяъ, и ву Делан эвлаяъ аьлла, АллахӀа до вайна билгал шен сийлахь долчу Къуръан чохь. Цундела оцу дозаналла дехьаваьлларг, и доза хадийнарг, и вац Делан эвлаяъ. И вац Делан эвлаяъ, и Делан эвлаяъ хила, и Делан эвлаяъ ву аьлла, вайна хадам, хадам аьлча-м нийса хир дац. ХӀунда аьлча хьан верг хадам, цхьа стаг къаста а вина, Делан эвлаяъ ву аьлла, хьан Далла гергахь долчунца хадам хьо бан йиш яц. ТӀехула хьан гуш долу цуьнан леларца, цуьнан Ӏамалца, цуьнан Делаца долчу гергарлонца, цуьнан Делаца йолчу юкъаметтигаца, цу белхашца гур ду хьуна иза Делан эвлаяъ хилар. Иза Делан эвлаяъ хилар. Амма цуьнан чухленехь, цуьнан къайленехь дерг, иза юха а хьо тӀекхиалуш дерг дац, хьуна девзаш дерг дац, хьуна тӀехула схьагуш дерг хӀокху кепара дика хьал далахь а. Цундела караматчу эвлаяашна хилар аьлча, уьш хуьлуш ю АллахӀа шен пайхамаран и тӀаьхьавазарна, шен пайхамаран суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и латтарна, и суннат цо цу тӀехь и вахарна, цу пайхамаран делла долчу муӀжизатах луш цхьа дакъа ду иза, цу эвлаяийн лерам беш, хӀунда аьлча и шен пайхамаран тӀаьхьа вогӀуш ву аьлла. ТӀаккха цкъа а и пайхамар хила йиш йолуш, и эвлаяъ хила йиш йолуш вац цу пайхамаран некъанна бӀоставаьлла. Цкъа а и эвлаяъ хила йиш йолуш вац цу пайхамаран некъанна цу суннатаца ца догӀург лелош, цу суннат тӀера ваьлла лелаш, хӀара-м суннат бен дацара бохуш, букъ тӀехьа кхуьйсуш, иза суннат дича, ца дича мегаш дерг ду бохуш, охьакхуьйсуш, когашкара кхуьйсуш, цу кепара хила йиш йолуш вац Делан эвлаяъ. Цу элчан суннатан тӀаьхьавазар бахьана долуш а бен, цуьнах хуьлуш а вац Делан эвлаяъ. Ткъа и цу элчан суннатан тӀаьхьа вогӀуш вацахь, тӀаккха цуьнах эвлаяъ хила йиш йолуш а вац. Делан эвлаяъ хила йиш йолуш вац, шайтӀан эвлаяъ хила йиш йолуш ву. Цундела къаста дезарг, чӀогӀа дика довза а, кхета а дезарг, эвлаяаш Делан а хуьлу, эвлаяаш шайтӀанан а хуьлу. Ахь эвлаяъ ву айхьа олуш верг, тӀаккха хьуна хаа деза, иза Делан эвлаяъ ву иза, я иза шайтӀан эвлаяъ ву иза. Къастам муха бо ахь? Къастам цуьнгахь йолчу билгалонца, цуьнгахь гучуйолуш йолчу караматца ца бо. Караматаш аьлча, цу эвлаяашна хуьлуш йолу караматаш аьлча, уьш вай къобалъеш ю. Иза вай динехь долуш долу хӀума а ду, эвлаяашна караматаш хилар. Амма шиъ бехкам бу ахьа къобалъян, доцучуьнгара йоьжнарг карамат ю ахь иза ала, хьо цуьнах и карамат юй кхета, хьуна шиъ бехкам бу. Хьалхара болу бехкам ма, и стаг ша, и карамат шегара йоьжна волу стаг муха ву иза? Ламаз-мархаца вуй иза? Дала бохург лардеш, ма де бохург Ӏаддуьтуш вуй иза? Вуй иза элчан суннат тӀехь, элчан суннат лардеш, цу элчан суннатехь вехаш, элчан суннат нахана дӀакхачош, элчан суннатехь шен дахар дина лелаш вуй иза? Я вуй иза хӀара элчан суннат ма-аллехь, тхан дайша, ваххабисташ, хӀунехь дина бисташ бохуш, бес-бесара диллахь нахана цӀе туьллуш, я цунах раз муцӀар хьийзош, я цу хӀуманна реза воцуш, я и элчан суннат букъ тӀехьа туьйсуш, я и элчан суннат лар ца деш, цу элчан суннатехь ца вехаш, муха ву иза? Хьалхара дерг. Муха ду цуьнан тӀехулара хьуна хьагуш долу хьал, цуьнан чухленехь дерг, цуьнан кийрахь дерг, хьуна хаийла яц. ТӀехуленехь хьагуш дерг, Дала, элчано бохург лардеш стаг вуй иза? Цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатца, Аллахьан Къуръанаца лелаш, вехаш стаг вуй иза? Цу кепара Аллахь бохург, хьарам динарг, хьанал динарг лардеш, цу тӀехь чекхволуш стаг вуй иза? Цуьнга хьаьжжина хьалхара дерг, цуьнан тӀехуле и дика стаг ву ала йиш йолуш, цуьнан тӀехуле и Дала бохург кхочушдеш, элчан суннатехь вехаш, элчан суннатехь лелаш стаг ву иза ала йиш йолуш юй цуьнан тӀехуле? Цхьаъ. ШозлагӀа дерг, цо ша кхайкха ца дар, ша пайхамар ву, я иштта цунах тӀетоьхча, и эвлияъ ву ша, я кхин верг ву ша бохуш, шен даржаш, шен статус ша билгал йохуш иза ца хилар. Иштта цу шиннах муьлхха цхьа бехкам цуьнгара боьхнехь, хаа ду хьуна, хьуна хьалха верг Делан эвлияъ вац, хьуна хьалха верг шайтӀан эвлияъ ву. Цундела хьуна хаа дезаш, хьо кхета везаш, аса ламаз хьаьжцӀахь дина хьан веана, рузба, аса хӀора рузба хьаьжцӀахь до, аса хьаьж дечу хенахь со хьаьжцӀа а воьдий хьан вогӀу, со сийсара хьаьжцӀа а вахана хьан веара, дерриге а хьуна хаа билгалонаш, шайтӀан эвлияъ вуй хьуна хьалха верг, Делан эвлияъ ваций. Делан эвлияъ маьждиг чохь хуьлу, Делан эвлияъ а, со хьаьжцӀахь дина аса ламаз, я со пхиъ ламаз хьаьжцӀахь деш ву бохуш, беха некъаца, Беха некъаш шена цу хьаьжцӀана юкъахь, дуккха хадо безаш, мехкаш а болуш, генахь вехаш волу стаг, ша ламаз хьаьжцӀахь дина бохуш, иштта ца хуьлу Делан эвлаяъ. Иштта ца хуьлу Делан эвлаяъ. Цкъа а ца хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, царел а беза, царел а лакхара, царел а хьалхара Делан эвлаяаш, царел а АллахӀан дукха безаш болу Делан эвлаяаш муьлш бара, цкъа а хӀокху латта букъа тӀехь кхин хир а бац къематде даллалц. Царел а Далла уллера болуш, царел а чӀогӀа элчан некъара болуш нах кхин цкъа а хир а бац. Оццул чӀогӀа элчан суннат лардеш, Къуръанаца бехаш хилла болу элчан асхьабаш, цкъаллиг цкъа церах цхьаъ а ца велира, ша сийсара ламаз, я хьаж, я ламаз, я рузба, ша хьаьжцӀахь дина хьавеана бохуш кхечу махка охьахиъна. И асхьабаш дӀасабаржа баьржинера дуьнен чохь, Кавказе кхаччалц цхьаьна схьа а богӀуш, Сирехула, Мисрехула, кхийолчу махкашхула дӀасабаржа баьржинера асхьабаш. Амма церах, царна юкъахь цхьа асхьаб ца велира, цхьа асхьаб ца велира царна юкъахь, со хьаьжцӀа ламаз дан воьду бохуш. Со пайхамар маьждиг чу хьаьжцӀа ламаз дан воьду со бохуш. Аса хьаж дина бохуш, со сийсара хьаьжцӀа вахана Ӏарафатехь лаьттина хьавеана со бохуш. Царна юкъахь цхьаъ ца велира. Уьш санна Делан эвлаяаш муьлш бара. Уьш санна Далла гергара, Далла дукха безаш муьлш бара. АллахӀа шайна Къуръан чохь аьлла болу шаьш дийна боллушехь, шен элчан маттехула Къуръан чохь аят доссош: «رضي الله عنهم ورضوا عنه». АллахӀ реза ма хилла царна, уьш бу АллахӀан реза. АллахӀ реза ма хилла царна аьлла, АллахӀ дуьнен чохь боллушехь, кху латта букъа тӀехь, хӀара латта хьоьжуш когаш кху латта букъа тӀехь догӀуш, уьш боллушехь, ялсамани шайна кхаьънаш даьхна болу, ялсамани гӀур ма ву хьенех, ялсамани гӀур ма ву минех, ялсамани гӀур ма ву хӀара а, важа а бохуш, шайн цӀераш царна билгалбина болу асхьабаш шаьш боллушехь, оцу кепара хьолаш Далла гергахь шайн меттигаш боллушехь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь и кхалххалц и реза а волуш, элча шайна реза а волуш кхелхина боллушехь, кхин Далла герга муха хир вара, кхин Делан гергара муха хир вара, кхин чӀогӀа Делан эвлаяъ муха хир вара, оццул чӀогӀа эвлаяаш хилла болу цу асхьабашна юкъахь цхьаъ ца велира, со хи тӀехула воду, я со тӀема волу, я аса цхьана кхечу махка охьахиъна, со сийсара ламаз хьаьжцӀахь дина, я со ламаз, пхиъ ламаз хьаьжцӀахь деш ву бохуш, цу тайпа берш, хӀунда аьлча уьш Делан эвлаяаш бара, уьш шайтӀан эвлаяаш бацара. Хьуна хаа ду хьуна, хьуна хазахь стаг, ши пхиъ ламаз хьаьжцӀахь деш кхечу махка охьахиъна, хьаьжцӀахь деш схьавогӀуш вара иза, хаа ду хьуна билггал хадам беш цхьа шеко йоцуш, тӀе пӀелг хьажош цуьнан ала мегар долуш, иза Делан эвлаяъ вац, иза шайтӀан эвлаяъ ву аьлла. ХӀунда аьлча цу тайпа дерг цкъа а хила йиш йолуш дац. Делан эвлаяъ маьждиг чохь хила везаш меттана, иза чу охьахиъна, ша хьаьжцӀахь деш ву ламаз, нах Ӏехош ву, Ӏовдал нах. Ӏовдал нах Ӏехош ву, хьекъал долу адам Ӏехалур дац. Хьекъал, Ӏилма дерг ца боху хьуна ас, хьекъал долу адам, хьекъал долу адам. Цкъа Къуръан кара лаьцна, и Къуръан цкъа мукъана а дӀадешна адам цу кепара Ӏехалур дац. ХӀунда аьлча цу Къуръано хьуна дукха чӀогӀа къеггина, дукха чӀогӀа къеггина билггал хьуна доккхуш хилча, муьлш бу и Делан эвлаяаш? «الذين آمنوا وكانوا يتقون». АллахӀаца ийман диллина, Цунах кхоьруш берш бу-кх. АллахӀаца ийман диллина, Цунах кхоьруш берш бу и Делан эвлаяаш. АллахӀа хьуна билггал доккхуш хилча, тӀаккха хӀун ду АллахӀаца ийман диллар? ХӀун ду цу АллахӀах кхерар? АллахӀах кхерар муха хуьлу стагехь, иза ца хилчахь, ламазехь, ламазехь, цу ламазе Дела кхайкхарца цу ламазе кхайкхинчехь, маьждигехь, ламазехь, и пхиъ ламазехь и хуьлуш ца хилчахь, цу рузбан дийнахь, кӀирнах цкъа догӀуш долчу рузбан дийнахь, иза цигахь хуьлуш ца хилчахь, и кхидӀа дерг дерриге, ас ламаз кхоккхахь диний, вукху хьанна диний, ас рузба хьаьжцӀахь дой, Къудсехь дой, и дерриге туьйра ду, нах Ӏехо, нах Ӏехо, шен шайтӀан долу эвлаяал къайладахь, шен шайтӀан долу эвлаяал Делан эвлаяал ду аьлла, нах Ӏехо, хьалхара дуьйцуш долу къамел ду, туьйра ду и дерриге. Делан эвлаяаш, цундела хила безаш берш, АллахӀа Къуръан чохь вайна билггал дийр иштта церан куцаш, уьш ийман диллина, Делах кхоьруш дерг. Ткъа хӀун ду и Делах кхерар? Хьовсур ду вай юха тӀаьхьа тӀедогӀучу рузбанехь, цунах билггал даккха а ца даккха а ойла хьийзаш, вусо далахь, хӀинца билггал даккха вайна дех цунах кхачо йолуш, амма доцца вай аьлча, доцца вай аьлча, хӀун ду и Делах кхерар? Делах кхерар маттаца со Делах кхоьру аьлча дац. Маттаца стаг мохь беттар, со Делах кхоьруш ву бохуш, стаг мохь беттар, и дац Делах кхерар. Я нахана юккъахь бӀаьргах хиш дахар, ша Делах кхоьруш воьлху бохуш дерг, иза дац Делах кхерар. Нахана юккъахьа цу тайпа долу куц хӀиттадар, иза хӀитталуш йолу, адаме хӀитталуш йолу кеп ю, адаме лелалуш долу мунепакъалла ду цу тайпа дерг. Цу тайпа долу мунепакъалла тӀехула леладало муьлхха адамега, муьлхха адамега далуш дерг ду иза. А Делах кхерар хӀун ду? Абу ХӀурайрат ма-дийццара шега хаьттинчу хенахь, муха ду и Делах кхерар, пайхамаран асхьаб волу Абу ХӀурайрате хаьттинчу хенахь, хӀун ду и Делах кхерар аьлча, Абу ХӀурайрас жоп делира: хилий хьо цкъа а къоскале долчу новкъахь, цхьанхьа нисвеллий хьо цкъа а, нисвелла ша аьлча. А муха хуьлу хьо цу новкъахь тӀаккха? Къоскале долчу новкъахь муха дӀавоьду хьо? ПаргӀат хьайн корта айббина, хьайн ког мича буьллу а хьалха ца хьош, я хьайн кхечанхьа дӀасахьажа йиш йолуш, паргӀат дӀавоьду хьо, я муха воьду хьо? Ца воьду ша, ша хӀора ког мича буьллу а хьош, ша къоскална тӀебилларх лараллуш, кхоьруш, ша къоскална тӀебилларна ларлуш ша, хӀора ког ша боккхучу хенахь хьалха а хьош, леррина ларлуш воьду ша. И ду-кх Делах кхера бахар, и ду-кх Делах кхерар бахар, Абу ХӀурайрат. И ду-кх Делах кхерар бахар, и Дала хӀара ахь деш долу хӀума, хӀара хьарам ду те, хӀара хьанал ду те, хӀара ваджиб ду те, хӀара суннат ду те, хӀара суннат ду аьлла букъ тӀехьа кхоссарна а доцуш, амма и кхочушдархьама, и леладархьама, и цо бохург чекхдаккхархьама, цо бохучунна тӀехь хьо вахархьама, цуьнан хьожуш, и суннат ду, и ваджиб далахь цунах кхин а чӀогӀа цунах тасалур волуш, кхин а чӀогӀа цо бохург кхочушдийр долуш, цу кепара хьо чекхвалар, и ду-кх Делах кхерар бохар. Цхьа хӀума дан а дина, ша динарг дина ваьлча, тӀаккха хӀара муха ду хоттуш, иштта дац Делах кхерар. ТӀаккха цул тӀаьхьа ала хӀума а карош, ца хуучун Дала гечдеш ма дайта, шеко яц, ца хууш динчун Дала гечдеш ду. Далла а диц ма делахь, хьоьга хаттар хир ду хьуна, цу тӀехула хьуна Ӏазап хила кхерам а бу хьуна, хьоьга цу къематдийнахь АллахӀ, хӀара хӀума хӀунда дира ахь, Сан ца хууш дира, суна ца довзара, я АллахӀ. Дика ду, дехьавели хьо, дехьавели хьо хӀокхунах, ца хууш хиларна кӀелхьарвели хьо, ца хууш хиллачунна гечдина ша, амма шолгӀа неӀарехь кхин цхьа хаттар ду хьоьга деш дерг, хӀунда ца хиира хьуна иза? ХӀунда ца хиира хьуна иза? Хьуна хаьий, аса хьалхарчул а лахара хаттар, я аса хьалхарчул а кхерамаллехь кхин а доккха хаттар иза дуйла мелхо а. ХӀунда аьлча хьуна ца хаарам ша ду, амма хӀунда ца хиира хьуна бохуш дерг, хьан бала ца хилла бохург ма ду. ХӀунда ца хиира хьуна аьлча, цуьнан жоп муха лур ду ахь? Хьо вехачу махкахь, хьо Ӏачу махкахь дацара рузбанехь билгалдеш рузба, дацара цу маьждиг чохь Делан дин дуьйцуш, Дела вовзуьйтуш, Ӏакъидат юьйцуш дарс дацара, фикъхангахь, цу фикъхангахь хьарам-хьанал дерг нахана довзуьйтуш дарс дацара, эр ду ахь, хӀун эр ду ахь? Сан балхаца йиш яцара, со цӀахь вацара, со молла хила гӀерташ вацара, со пхьар хила гӀерташ вацара, эр ду ахь, цундела со ца водара цига, эр ду ахь, хӀун эр ду ахь? Аса хаттарх хьо кӀелхьарвер вац. Суна ца хаарна, ца хаарна хьо кӀелхьарвалахь а, амма хӀунда ца хиира хьуна бохуш долчу хаттарах хьуна ма моьтту атта дац кӀелхьарвала, мелхо а хьалхарчул а кхераме ду хӀара, хьалхарчул а кхераме ду, ахь хаа хууш динехьара ма, хаа хууш ледарло ялла къадам дара-кх, я АллахӀ, аьлла, ахь цхьа къа бала балхийча, АллахӀ гечдан, улле дара хьуна, гергахь дара хьуна, хӀунда аьлча адам иштта кхоьллина ду, гӀийла ду, хаам хаьара суна, я АллахӀ, иштта ледарло елира-кх соьгара аьлла, Деле хьо къелгаваьлла, хьо тевжича, цо АллахӀ гечдан герга ду хьуна, амма хьуна хаа ца хиира бохург, хӀара хьан бала ца хилира, ша доссийна долу динаца, ша ваийтинчу элчанаца, цу элчанна тӀе и дин доссош ша меттадаьккхина долу Жабраил-малайк, ша цунна дуьхьа кхоьллина долу, цу ялсамани жоьжахатин дуьхьа, хьоьга и хьарам-хьанал дерг къастадайта, лардайта ша дуьхьа кхоьллина йолу ялсамани жоьжахати, и дерриге белхаш, дерриге Ӏалам, ша шен дуьхьа кхоьллина долу, шена Ӏибадат дар, ша цхьаъ вар, и хаа ца хиира хьуна. Хаа ца хаарам ша ду, хаа бала ца кхечира хьан, хаа лаа ца лиира хьуна, хаа эша ца ийшира хьуна, массаза маьждиге вахара хьо, маца книжка йийшира ахь, маца дарсе ладуьйгӀира ахь, маца рузбан шен хеннахь хьан веара хьо, и Дела вуьйцуш ладогӀа, цу Делан динах дерг дуьйцуш ладогӀа, маца веара хьо, массаза веара хьо, рузбанга хьайн хеннахь хьан мукъана а бохуш долчу хаттаршна, хӀара кхин а кхераме ду, хӀунда аьлча хӀокхахь дерг, кхуза тӀехьа хьан гуш дерг, хьан бала ца хилла бохург ду, хьуна эша ца эшна бохург ду, ца хаарам ша ду, дерриге хууш цхьа а ца хилла эр вай. Амма хӀунда ца хиира хьуна, хьо хаа гӀерта а гӀерташ, хьо хаа хьежа а хьоьжуш, хьо тӀаьхьаваьлла лелашехь ца хууш дисина дара хьуна иза? Я хьан бала ца хилла, хьуна эша ца эшна, хьуна цунах хьан дӀаяла хьан хан хьуна кара а ца йина, ахь хьайн и хан лучу хенахь накъосташна, наберна, телефон чохь, Инстаграм чохь, Ютуб чохь, массо а метте екъа хьайна хилла йолу хенах хан цхьа сахьт хан ца хилира хьуна, ур-аттал кӀиран чохь цӀа догӀуш долчу рузбан дӀаяла, цу рузбане шен хенахь хьан веана, хьанна хаьа суна ца эшахь, хаза а хезна девзар ду-кх суна Делан динах цхьаъ аьлла, аса кепара дӀаяла и цхьа сахьт хан ца хилира хьуна, и бохург ца хилира жоп. Ца хиллехь хьуна, цуьнан тӀехьа дерг, хьуна ца эшна иза, хьан бала а ца хилла иза, хьо ваша а ца ваьшна те цунах бохург ду. Хьан хан ца хилла, дӀаяла кӀиран чохь цхьа сахьт ца карийра хьуна, Дела вуьйцучу меттехь, Делан Ӏакъидат дуьйцуш, и Дела вовзийтар дуьйцуш, элчан суннат дуьйцучу меттехь, и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцучу меттехь, и вовзийтар дуьйцучу меттехь, ца карийра хьуна цхьа сахьт хан, ца карийра хьуна дарсе вахана ладогӀа охьахиъна, хиъна Ӏан, ладогӀий бен ца дезара ахь, ца карийра хьуна цуьнан хан, хьуна бахьанаш карийра, со воккха ву, со болх беш ву, со йиш яц, со пхьар ву, со вахана ву, со ван везаш ву, хьуна бахьанаш карийра, эзар бахьана карийра, амма цу тӀехьа дерг ахь бахьанашца хьо дуьнен чохь, дуьнен чохь хьо нахана хьалха кӀелхьарвийлахь, къемат дийнахь, и къайленаш йовзуш верг, хьалха хьайна хӀоьттича, и къайленаш мелхо а тӀехула яьхна, гучуяьхна, нахана а цхьана массарна а га а гуш АллахӀ дӀахӀиттийча, хьайн мер кӀел хьуна тоьхчахь, хьо цецвийла волавелчахь, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. Ма тамашийна болх бу хӀара жайна, ма тамашийна тептар ду хӀара соьга делларг, хӀара ма доккха хӀума ду-кх, доккха а жима цхьа а хӀума ца дитина кху чохь билгал ца доккхуш, язда ца деш, аса къайлах-къулах динарг цхьа а хӀума ца дитина кхунах тӀех ца даьлла-кх, хӀокхо лаца ца лоцуш, хӀокхо кхуза дӀа ца яздош бохуш, хьо хьайн тептарах, айхьа лелийначух, айхьа дийцинчух, хьайн хилла йолу даг чуьра ойланашах цхьана а дена гучуяьхна а йоцуш, матта тӀехула аьлла а йоцуш йолу хьайн даг чуьра ойланаш хьайна мер кӀел хьатоьхчахь, хьо аццехь вер ву хьуна цец. Хьайн даг чохь хилла йолу ойланаш, я хьайн даг чохь хуьлуш йолу ойланаш, ахь къайлахьуш йолу, хаьий хьуна ахь уьш наггахь къайла хьанах хьо, хьайх цхьаьна къайлахьо ахь уьш. Ай, хьо, Ӏехаво ахь цу хьайн ойланашца цхьаьна, хӀан-хӀа, хьайн даггахь йолу ойла, хьуна хаьа, хьо тахана рузбан хьайн хенахь хьан хӀунда ца веана, хьо Ӏехаво гӀерта ас хӀинца хьоьга хаттахь, хьенех, хьо хӀунда ца веана рузбан хенахь хьан аьлча, хьо Ӏехаво гӀертар ву, автобус тӀехь висирий, новкъахь чӀуг иккхирий, новкъахь кхин хилирий. ТӀаккха хьо вогӀур ма вара, хьо вогӀур ма вара, тахана рузбан шен хенахь хьан веанчун луш миллион ду аьлча, хьо автобус чӀуг иккхинехь, цу автобус чуьра ведда, таксила хьалхаваьлла ведда вогӀур ма вара хьо хьан. Хьо автобус тӀе хуур ма вацара, хьо Ӏуьйра ламаз кхузахь деш, кхузахь хилла хир ма вара. ТӀаккха ца хаьа хьуна, хьо айхьа хьайх хьо Ӏехош, ахь айхьа хьайх къайлакхоьхьуш хьайн ойланаш юй. Ца хаьа хьуна тӀаккха, хьо рузбан тӀехь виса бахьана даций, бахьана даций, ахь айхьа деш дерг, ахь айхьа хьайна хӀоттош дерг а бен, ахь айхьа хьайна лохуш дерг а бен, кхин бахьана даций, ца кхета хьо, я кхета ца лаьа хьуна. Иштта ду хаттарш, ахь ойла дезарш, хьуна хаа дезарш, хьуна хаа дезарш, цу дерригенна юкъара башхалла Делах кхерар аьлча, и Делах кхерар дац, матта тӀехула ахь мохь беттар, я бӀаьргах ахь нахана хьалха кеп хӀиттош догӀуш долу, доккхуш долу хин тӀадам, и дац Делах кхерар. Делах кхерар хӀун ду? Дала бохург, Дала бохург лардар, а Дала хӀун боху хьоьга? Дала хӀун боху хьоьга? يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا، فاسعوا боху АллахӀа. Ца боху хьоьга, гӀо цига ца боху АллахӀа. ХӀай ийман диллина нах боху, ийман диллина нах аьлча, ахь хӀинца тӀелаца и къамел, хьо царах ву я вац. Ахь боху, хьо ийман диллина ву, тӀаккха хьоьга боху АллахӀа, хӀай ийман диллина нах, إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة, пӀераскан дийнахь цу рузбан шаьш дӀакхайкхича, فاسعوا боху, и рузбан хан хилча, فاسعوا боху, цу рузбана гӀолаш цига ца боху, мелхо فاسعوا, хьовди гӀолаш цига боху. СаӀюн хӀун ду Ӏарбо маттахь, хьаьжцӀа хьо хиллехь, цига Ӏумрат дечу хенахь я хьаьж дечу хенахь, Сафа-Марва лам юкъехула хьан чехка йорт еш дерг хӀун ду ахь? Чехка йорт хьайн ма бар боларца ца воьдуш, чехка йорт муха йо ахь? Иштта йорт еш волалахь боху хьоьга рузбан. Рузбан. Хьоьга декъа гӀолахь цига, рузба дӀа маца даьлча доьхкуш ду, хӀоккхул сахьт даьлча доьхкуш ду, цу хенахь хьайн отметке ма гӀолахь, цига гӀолахь ца боху хьоьга АллахӀа. Цига хьоьга билгало йийла гӀолахь ца боху хьоьга, хӀунда аьлча хьо дӀавазвина а вац тахана рузба дина аьлла, ас неӀарехула чоьхьа хӀокху тӀе волург хьалаваьллачул тӀаьхьа. Хьо рузбанехь хилла аьлла дӀавазвина а вац, тӀаккха ца хуьлу хьо хьой Ӏехош. Хьой Ӏехош ца хуьлу хьо тӀаккха. Хьо ца хаарца, я хьуна ца лаар, я хьан нийса ца даларца доьзна и даций, хьуна билгал ца долу тӀаккха, мелхо а и дерриге хилчахь, хьоьга кхечу хӀуманца вай масале диллича, хьоьга и далуш, вай хӀинца ма далдар, хӀокхахь хьуна луш хилча миллионаш, я хӀокхахь хилчахь хьоьга хьоьжуш, хьоьга кхайкхинарг, хьоьга кхайкхинарг паччахь. Паччахь хӀунда дуьйцу вай? Паччахь хӀунда дуьйцу вай? Ас Таборовехь хьайн хӀоттийна йолчу терминан ма ца вуьсу хьо тӀехь. Ас Таборовехь хьайн хӀоттийначу терминан ма ца вуьсу хьо тӀехь. АллахӀа хьайн хӀоттийна йолчу терминан хӀунда вуьсу хьо тӀехь тӀаккха? ХӀунда вуьсу хьо АллахӀа хьайн хӀоттийна йолчу терминан тӀехь? ТӀаккха мичахь ду хьан кхерар? Делах кхерар ду хьан чӀогӀох, я табаровах кхерар ду хьан чӀогӀох? Кехат хьайгара дӀадаккхарна я хьайна ца даларна кхерар ду хьан чӀогӀох, я Дела ялсамани чу хьо ца вахарна, жоьжахати хьо вахарна кхерар ду хьан чӀогӀох? Муьлхарг ду? Ай, хьайна караде хьайгахь цу дерригенна жоп. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Делан эвлаяаш. Делан эвлаяаша цу гонахь дуккха а хуьлу вайна юкъахь я ду цакхетамаш. Вай хьалхара билгал ма-дарра, уггар хьалха мила ву и Делан эвлаяъ? Цул тӀаьхьа цу Делан эвлаяийн белхаш хӀун ду, хӀун функци ю цуьнгахь? Дика ду, билгалвели вайна и Делан эвлаяъ. И Делан эвлаяъ вуй, вевзий вайна, хии вайна. Делах ийман диллина, Делах кхоьруш а карий вайна иза. ТӀаккха хӀинца цуьнгахь функци хӀун ю? ХӀун дало цуьнга? ХӀун ду цуьнан карахь? Мила ву и Делан эвлаяъ, хӀун дало цуьнга? Делан эвлаяъ, уггар хьалха хьуна хаа дезарг, Делан эвлаяъ. Делан эвлаяъ. ГӀолкх вай? ТӀаккха Дела вац-кх иза. Делан эвлаяъ. Пайхамар а вац иза тӀаккха. ТӀаккха и Дела вацахь уггар хьалха, Делан эвлаяъ иза валахьа, делаллин белхаш дац цуьнгахь. Делаллин хӀумаш дац цуьнгахь. А хаьий хьуна делаллин белхаш хӀун ду? Делаллин хӀуманаш хӀун ду хаьий хьуна? Делан белхаш ду хьан доӀан жоп далар. Делан белхаш ду хьан кхайкхар дӀахазар. Делан белхаш ду хиндерг къайле хаар. Делан белхаш ду хьан цомгушчун волаяр. Делан белхаш ду велларг денвар, я валийтар, я дуьнен чу валийтар. И дерриге иштта кхидӀа цу юкъахь дуккха уьш Делан белхаш ду. Делан белхаш ду дерриге Делан Ӏаламан Ӏуналла дар, куьйгалла дар, и леладар, и карахь дерг цхьа АллахӀ ву, кхин цхьа а вац. Кхин цуьнца цхьа а да вац. АллахӀ ша цхьаъ ву ас дерриге белхашкахь. Ас дерриге белхаш, и дерриге вай мел дагардинарг, и дагардан кхин дуккха а долчу белхашкахь, и АллахӀ ша цхьаъ валахь, тӀаккха ахь Ӏибадат дан дезарг и ша цхьа АллахӀ ву, цуьнца кхечунна дан дезаш дац ахь. ТӀаккха ахь деш долу ламаз декъа цхьана АллахӀана дан дезаш ду, и ламаз ахь эвлаяана дан дезаш дац, и Делан гергара ву, и Делан уллера ву, цунна Дала караматаш делла, цунна Дала лакхара меттигаш елла, вай ма-дийццара деха кхаа рузбанехь. Амма тӀаккха а цунна Ӏибадат дан дезаш дац, Ӏибадат иза Далла деш ду. Цунна ламаз дан дезаш дац, ламаз и Далла бен деш дац. Цунна марха кхаба дезаш дац, марха Далла бен кхобуш дац, хӀунда аьлча и Ӏибадат ду. Цунна дала дезаш дац кхин цхьа а Ӏамал, цунна ян езаш яц, хӀунда аьлча и ахь еш йолу ерриге Ӏамал иза АллахӀана ян езаш ю, Ӏибадат АллахӀана бен деш дац. Цундела кхайкхар, доӀа цу АллахӀе дан дезаш ду, эвлаяэ деш дац. ХӀунда дац хаьий хьуна? И доӀа а ду Ӏибадат. ХӀунда аьлча пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа иза Ӏибадат ду. ДоӀа иза Ӏибадат ду боху. Ахь деш долу ламаз санна, Далла деш Ӏибадат ду, ахь дӀахӀоттина деш долу доӀа. ТӀаккха иза АллахӀана бен дан йиш йолуш дац. И АллахӀана бен дан йиш йолуш дац. Дикъ ахь тӀаккха. Ахь дича, хьуна и Далла ницкъ кхочуш вац. Цхьаллиг цхьа эвлаяъ а, царал лакхара даржехь болчу шахӀидша а, царал лакхара даржехь болу бакъберша а, царал лакхара даржехь болу пайхамарша а, царал лакхара даржехь болу элчанаша а, цу элчанаш юкъахь АллахӀа къастийнарш, АллахӀа халил дарж делларг а, дерриге адаман эла вина волу сийлахь вай элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь дина долчу доӀан, ахь дехна долчу дехарна жоп дала ницкъ кхочуш вац. Вац цхьа а. «إنما أنا بشر», АллахӀа Ша Къуръан чохь бохуьйту цу пайхамарега, Ша адам ду шу санна. Делахь а, шул а Шен къастийнарг хӀун ду АллахӀа, Шега далийра хаам боху. И Дала, хӀара боху Дала, хӀара боху аьлла, шуна билгалдар бен, кхидӀа дерг, Ша шу санна адам ду, Шегахь яц и функциш, и делалла Шегахь дац, и делаллин белхаш Шегахь дац уьш, Шега ца дало уьш. Хьуна хаьий, моццул кӀезиг долу хӀуманаш тӀехь а цхьаьна уьш лардина, моццул кӀезиг долу хӀуманаш тӀехь а цхьаьна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь лаьтташ волуш, минбар тӀехь нахана хьалха хьехам беш, цхьаммо маьждиг чохь волуш, цхьаммо элира: «АллахӀана а, хьуна а лаахь», аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сацийра иза: «ХӀан-хӀа, АллахӀана а, цул тӀаьхьа шена а лаахь», ала. Ша АллахӀаца, «أجعلتني مع الله ندا», со АллахӀаца накъост ве ахь боху. Ахь ойла йой, АллахӀана а, хьуна а лаахь аьлча, АллахӀана а, хьуна а лаахь иза асхьабо шега аьлча, элчано боху хьолехь: «Со АллахӀаца накъост ве ахь? Со АллахӀаца Дела вина дӀатуьйхи ахь? Соьх а Дела ве ахь? Делаллин болх бели ахь соьга?» Ахь ойла йой, моццул вайна атта багахула дуьйлуш, вай маттахула лелаш вайна, ойла а ца еш, вай маттехула лелаш, вайн матте марзаделла долу дешнаш ду уьш. Амма элчано саца муха до, оццул хьуна ахь ойла а ца еш, терго а ца еш, тидам ца беш долу кӀеззиг хӀума, элчано хӀун боху иза? Со АллахӀаца Дела ве ахь боху. Со АллахӀаца цунах тера верг вина, цунах терниг вина дӀахӀоттий ахь со? ХӀан-хӀа, иштта мегар дац, мелхо муха ала ахь, АллахӀана лаахь, цул тӀаьхьа элчанна лаахь ала, цул тӀаьхьа къастаде АллахӀ болхий, шен болхий. Ахь ойла йой, хӀара ву Делан элча, хӀара эвлияъ хила ма ца Ӏа, шахӀид я бакълийчеран пайхамарийн даржа хила ма ца Ӏа, ур-атталла элчанийн даржа хила ма ца Ӏа, цу элчанашна юкъахь АллахӀа чӀагӀонна дай улул-Ӏазм аьлла, чӀагӀбина болу базбинчу пхеаннах цхьаъ ма ву, мелхо царна юкъахь АллахӀа къастийна халил даржа деллачу шиннах цхьаъ ма ву, оцу шиннах АллахӀа вазвина, дерриге адаман АллахӀа эла винарг ма ву, «أنا سيد ولد آدم», Адам тӀаьхьенна, дерриге адаман тӀаьхьенна эла верг ву ша, «ولا فخر», дозаллин ца боху ша, Дала и шена динарг шуна билгалдеш боху ша аьлла, элчано ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма дарра. Оццул лакхара даржа шен доллушехь, цу элчано боху, шена хиндерг ца хаьа, шен карахь цхьа а хӀума дац, мелхо шена ца хаьа, Дала къематдийнахь шех хӀун дер ду а цхьаьна. Шех хӀун дер ду а ца хаьа шена къематдийнахь Дала. И дерриге дӀа элчано бохуш хилча, кхидӀа эвлияъ ву, эвлияийн белхаш муха дохку ахь, цу кепара белхаш, эвлияъ муха дохку ахь? Муха хуьлу цул тӀаьхьа эвлияъ, муха хила йиш ю эвлияъ, дуьненан Ӏуналла дар АллахӀа шен кара кховдош? ХӀан-хӀа, вукхо тӀе ца оьшу, ахь дуьненан Ӏуналла дар кара кховдош, дуьненан кхозлагӀа декъан Ӏуналла дар кара кховдош, цо и тӀеийцира бохуш. ЦӀена делаллица накъост лацар, цӀена делаллица, цуьнца цу делаца накъост лацар, цу делаца ширк дар белхаш дац уьш дерриге тӀаккха. Муха АллахӀа шен пайхамарна оццул вазвина волуш, цхьана элчан, цхьана малайкийн кара делла доцуш дерг, муха АллахӀа шен эвлияийн кара делла, делла бахахь, бух хӀун бу хьан, мича тӀера, мича Къуръан чохь аятехь, муьлхачу хьадисехь дуьйцуш ду ахь иза? Я ву хьо, я ву хьо, айхьа вуьйцуш волчунна тӀе харцо кхуллуш, цунна тӀе бухӀтан деш, къематдийнахь цо хьо а вийр волуш бехке Далла хьалха. Хьуна хаьий муха вийр ву Ӏийса пайхамар, цуьнан нанас Марема а цхьаьна шен тӀехӀиттина болу жӀар динехь берш бехке муха бийр бу хьуна хаьий къематдийнахь? Уьш Деле лаьцна лелаш болу нах къематдийнахь дӀахӀиттича, АллахӀа эр ду цаьрга, Ӏийсага АллахӀа хоттуш эр ду: «Ахь хьайна, ахь хьо Дела ве аьллера хӀокхаьрга?» Ӏийсас ша ма ца аьллера: «Я АллахӀ, хьо хууш ву ша лелийнарг, ша лелларг, ша чекхваьлларг а ша дийна волчу хенахь а, ша кхелхинчул тӀаьхьа болх хьоьгахь бара, ша ца аьллера, ша бехке вац». ТӀаккха АллахӀа уьш кхуьссур болу жоьжахати чу: «ХӀокхара со вазвина, хӀорш суна улле хила гӀиртина шайн дагахь, хӀорш суна герга хила гӀиртина, я АллахӀ, хӀорш шайн ма хуьллу со дукха везаш баьхкина хӀорш», аьлла, уьш кӀелхьарбаха гӀертара а вац Ӏийса. Цо уьш жоьжахати дӀа чу тоттур бу, ша ма хьанора ца аьлла: «Со цӀена ву хьуна, я АллахӀ, хӀокху нахах». Ша деанчо, шен дино ца дийцинарг, ша билгал ца даьккхинарг лелийна хьуна, ша цӀена ву хьуна хӀокху ерриге агӀонах аьлла, Ӏийса дӀацӀанлур ву. Иштта ахь тӀе харцонаш юьйцуш волу хьан эвлияъ а, и эвлияъ валахь, вацахь а, иза цӀанлур ву хьуна хьох дӀа цу къематдийнахь ахь тӀе юьйцуш йолчу харцонех. Амма хьуна кхета дезарг, хьуна кхета дезарг дика, хьуна кхета дезарг Делан эвлияъ а, Цуьнгахь делаллин белхаш дац. Делаллин белхах цхьа а хӀума цуьнга дан ца ло. Делаллин болх бу тӀаккха ахьа Ӏибадат шена дан дезаш верг цхьа АллахӀ ву, тӀаккха и Ӏибадат цхьана АллахӀана бен дан йиш йолуш дац. Муьлхха кепара Ӏибадат и хиларх. Хьуна хаьий, и Ӏибадат ахь АллахӀана а дича, юкъахь эвлаяана а дича, цуьнах и дуй и ширк, иза АллахӀана оьшуш даций. Хьуна хаьий, пайхамар замангахь хилла болу Абу ЖахӀлар, Абу ЖахӀлар, кху уммат ФирӀавн хилла волу Абу ЖахӀло хӀун дора хаьий хьуна? Хьуна хаьий, Абу ЖахӀло ламаз дорий? Хьуна хаьий, Абу ЖахӀло хьаьж, Ӏумрат дорий? Хьуна хаьий, Абу ЖахӀло сагӀанаш дохарий? Хьуна хаьий, Абу ЖахӀло дуккха Дела хьехаворий, ахь ойла йо цуьнан, дуккха Дела хьехаворий? Хьуна хаьий, Абу ЖахӀло Деле ши куьг ойбий дехарий, доӀа дорий цо? Хьуна хаьий, Абу ЖахӀло АллахӀ хилар къобал дорий, мукӀарло дорий? Хьуна хаьий, Абу ЖахӀло, хьо теший, хьан маса Дела ву, я стигалахь волчу Делах хьо теший аьлча, цо теша дерг оларий? Мелхо Къуръан чохь маццул аяташ ду хаьий хьуна АллахӀ хатта цаьрга бохуш, хатта цаьрга стигланаш, латтанаш кхоьллинарг мила ву, ليقولن الله, АллахӀ ву цара эр ма ду хьуна билггал, шеко йоцуш цара эр ма ду хьуна АллахӀ ву. Хатта цаьрга сийлахь долчу Ӏаршан да мила ву, ليقولن الله, цара эр ма ду хьуна АллахӀ ву. Ахь хатта цаьрга малхбутт лелийча мила ву, ليقولن الله, цара АллахӀ ву эр ма ду хьуна. Дуккха хаттарш билгалдоху АллахӀ Къуръан чохь, хатта цу керстанахе, цу Абу ЖахӀлаьрга хатта цаьрга, хӀара динарг мила ву аьлча, АллахӀ ву эр ду хьуна цара массара а. ТӀаккха цу АллахӀана Ӏибадат до аш аьлча, до боху цара, ца до шаьш ца боху. До шаьш цу АллахӀана Ӏибадат боху. До шаьш АллахӀ хиларх уьш тешаш бу. АллахӀе доӀа цара до, АллахӀана ламаз цара до, АллахӀана хьаьж цара до, Ӏумрат цара до, АллахӀана сагӀанаш цара до. ويذكرون الله كثيرا. ХӀара ду гуттар хьо цецвоккхуш дерг. ЧӀогӀа дукха АллахӀ хьехаво цаьрга. Хьо вуй чӀогӀа дукха АллахӀ хьехочерах, ахь хьайга хаттар хӀоттийхьа. АллахӀа Абу ЖахӀлара, цуьнан накъостий, цигахь хилла болчу къурайшийн керстанех хьокъехь бу: «ويذكرون الله كثيرا». ЧӀогӀа дукха АллахӀ хьехавора цара. Хьоьга ур-атталла Ӏуьйранна-суьйранна азкарш ца дало. Хьо кхетий, хьо цец ца волу, Абу ЖахӀло ахь чулла а дукха АллахӀ хьехавора аьлча, хьо цец ца волу цунах. ТӀаккха и жоьжахати бӀогӀам бу, жоьжахати чохь хир верг ву, волуш верг ву иза. Шеко йоцуш хадам болуш жоьжахати чохь ву Абу ЖахӀл. Хьо цец ца волу цунах тӀаккха. Ахь чул дукха АллахӀ хьехавора цо. Амма ерриге ампал миштехь яра хаьий хьуна, берриге ца кхетам, дерриге цуьнан керстанал миштехь дара хаьий хьуна. Цо пайхамар, цо ша пайхамар ву бохучух и ца тешара. Иштта дуй иза? Аьппаш бу. Хьо теший, хьоьлла дика-м тешара иза пайхамар бакълуьйш вуй аьлча. Хьоьлла чӀогӀа тешара иза пайхамар бакълуьйш вуй аьлча. Шен накъосто Абу ЖахӀлега хаьттинчу хенахь, хӀун аьлла хета хьуна хӀокху дерригенах шаьш шиъ виссинчохь? ХӀун аьлла хета хьуна? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харцдерг дуьйцу аьлла хета хьуна аьлча? Валлахи, ца хета, боху Абу ЖахӀло. Мухьаммад ца вевзаш ду вай, жималлехь дуьйна цхьаьна хьалакхиъна дац вай. Цо харцдерг дуьйцур дац, ца хууш ду вай. Шов дӀа ца даьлла вай, цуьнан тешамал, цуьнан бакъ хилар, цуьнан бакъ лер, цуьнан ша дерриге девзаш. Харцдерг дуьйцуш вац и билггал хаьа шена. А хӀун ду тӀаккха къуьйсуш дерг? ХӀун ду хилларг тӀаккха вай? ХӀара хӀун ду, хӀара туьреш охьа хӀунда ца дохку вай? ХӀун леладо вай тӀаккха? ХьагӀ ю цуьнан даг чохь. ХьагӀ ю цуьнан, мукӀарло ца дало цуьнга. Хьо кхетий? И Абу ЖахӀл кафир хӀунда ву тӀаккха? Цо ша Деле деш долу доӀа наггахьа, хӀокху шен дӀахӀоттийна цхьа кхечу деле гадора-кх. Шен Деле доӀанаш дора цо: «Я АллахӀ, гӀо дехьа, я АллахӀ, орца валахь», къаьстина, цхьанхьа тӀе бохам, хало еача, «Я АллахӀ», олий кхайкхар. Амма и «Я АллахӀ» аьлла кхайкхина ца Ӏар-кх, наггахь цхьана кхечу хьожашкахьа, шен хьенех эвлаяъ я шен хьенех минех кхойкхуш цхьа кхин нах хабар-кх цунна. И дара и ширк, и дӀадаккха ваийтина вара АллахӀ пайхамар. Ахь муха олу тӀаккха цу пайхамарна тӀаьхьа вогӀуш волу стагана, ахь муха до тӀаккха доӀа? И дӀадаккха АллахӀ ваийтина волчу пайхамарна тӀаьхьа вогӀуш волу стаг, и Делан эвлаяъ хилча, ахь цуьнга муха до, мелхо хьоьга и ма де баха дезаш ву иза. Ахь дийна а хилла, ахь и доьхуш, и волуш, и велла валахь, и дийна а хилла, цо цунна хьоьгахь, цо хьуна хьехам бийр бу, и мегар дац аьлла, ахь муха хуьлу иза тӀаккха? Кхетий, цундела и ширк ду хьо ларвала везаш дерг, и цу тайпа долу делаллин белхаш дац ахь Делан эвлаяашка ахь дила дезаш, хьуна хаа дезаш кхин а тӀе, кхин а сиххаллехь хьуна довза дезарг, и Делан эвлаяэга Делера хаам ца боху хьуна. Дала элира, Дала хаийтира, Дала хӀара элира, Дала кхин элира, ца элира, ца элира, шайтӀано аьлла аьллехь. ШайтӀано аьлла, гӀанна барх я самах дуьхьал деана Ӏехийна цхьана агӀор, я Ӏехийна, я цунна тӀе юьйцуш харцо ю, я хӀара шайтӀан эвлияъ ву. Кхин агӀо я яц. А хаам Делера вахью, иза Дала пайхамаршна тӀе, шен элчанашна тӀе бен доуьйтуш дац. Делера хаам, нийса дӀаболу хаам, къаьсттина Делера цхьа динехь хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, хӀара иштта де, важа вуьшта де аьлла хаам, иза Делан пайхамаршна, Делан элчанашна бен кхин цхьаннена богӀуш бац. Кхин эвлияашна тӀе эвлияийн функци яц, иза пайхамарийн функци ю. Цундела хьуна уггар хьалха, уггар дика къеггина хьуна довза дезарг Делаллин хӀума, пайхамараллин, элчаналлин хӀума, эвлияаллин белхаш, хьуна уьш къаста дезаш ду. Хьуна уьш къаста дезаш ду хӀора а, хӀара Делаллин хӀума ду, иза Делехь бен хила йиш йолуш дац. Ӏибадат Далле бен дан йиш йолуш дац. Ткъа дерриге хӀума леладар карахь дерг АллахӀ ву, дика, вон хуьлуьйтуш верг АллахӀ ву, цуьнан карахь хуьлу бен цхьа а хӀума дац. ТӀаккха пайхамараллин, пайхамаре Делера хаам богӀу, тӀаккха и Делаллин, пайхамараллин хӀуманаш, уьш билггал эвлияъехь дац. Эвлияийн болх иза Дала бохург лардеш, элчан суннат тӀехь вехаш, тӀаккха и элчан суннат тӀехь хиларна, АллахӀ цуьнца лараман, цо шегахь ша гойту бохуш а доцуш, я цо ша чӀогӀа стаг ву бохуш мохь бетташ а доцуш, Делера цуьнгара, цуьнан лараман карамат хила йиш ма ю, эвлияъ мел волчуьнгахь карамат хила еза аьлла дацахь а. АллахӀа лойла вайн нийса кхетам шен дин довзар, и дезар, и марздар, цу динехь долчух нийса долчун тӀекхиар, цу нийсонца нисдалар, и нийсо тӀеэца лаам АллахӀа лойла вайна. АллахӀа шен элчан суннатехь нисдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.